Merhabalar. Bugün sizlere çeyrek turlu veya 0-90 derece dönebilen pneumatik aktüatörlerden bahsedeceğim. Pneumatik aktüatörler çift etkili, yani içerisinde yay bulunmayan ve tek etkili, içerisinde yay bulunan rack and pinion olarak tabir edilen, isimlendirilen pneumatik aktüatörlerden bahsetmek istiyorum. Dizayn olarak aslında oldukça basit bir dizaynı mevcut. Bir sürücü bir şaft üzerinde bir dişli grubunun şu şekilde ileri ve geri hareketiyle 90 derecelik dönmenin meydana gelmiş olduğu bir aktüatör tipi rack and pinion'ın. Bunun haricinde özellikle daha büyük çaplardaki vanalar için üretilmiş olan Scotch tip pneumatik aktüatörler de bulunmakta. Rotary olarak veya 0-90 derece veya çeyrek turlu aktüatör olarak, ama bunlar bizim konumuz değil. Bugünkü konumuz bizim de ürettiğimiz, Unox markası altında üretim yaptığımız rack and pinion dediğimiz pneumatik aktüatörler. Rack denilen kısım piston üzerindeki kısım olup pinyon dediğimiz kısımda sürücü şaft. Yani bir önce bahsettiğim gibi tamamen bu rack'ın bu dişli grubunda ileri geri dönerek şu sürücü şaftın tamamen vanaya hareketiyle oluşan bir uygulama. Dolayısıyla bunların tork kuvvetleri bir moment söz konusu olduğundan birim olarak biz bunların torklarını Newton metre olarak isimlendiriyoruz. Bu aktüatörler ortalama olarak 1 milyon döngü yapabilmektedirler. Şimdi bunlarda genel olarak çift rack kullanıyoruz. Tek racklı olan modeller artık pek kullanılmıyor, ama bu modeller de maalesef doğru hizalanmadığında ve dişiler arasında küçük boşluklar bulunduğunda aşınmalar artmakta, merkezleme problemleri ortaya çıkmakta ve deformasyon oluşarak çalışma ömrü azalmaktadır. Çift racklı aktüatörler, bizim de üretimini yaptığımız bu modellerde karşı kuvvet nedeniyle geri tepmeyi elimine ettiklerinden çıkış torklarını da 2 kat artırmaktalar ve bu şekilde bir mekanik verimlilik sağlanmakta. Aktüatörlerin standart olarak kullanım sıcaklığı -20 derece ile artı 80 derece arasında değişmekte. Tabi içerisindeki bir takım malzeme değişimleri, özellikle kauçuk türü malzemelerin değişimleriyle birlikte bu sıcaklıklar eksi ve artı yönde artabilmektedir. Yani bu range yukarı kayabilmekte ve daha aşağıya, özellikle soğuk ortamlar için dizayn edilebilmekte. Artı korozif ortamlar içinde aktüatör üzerinde bir takım işlemlerle aktüatörün çalışma dayanımı elde edilebilmektedir. Şimdi aktüatör gövdesi içerisinde bu rack ve sürücü şaftın birleşiminden meydana gelen harekette stroke mesafeleri şurada gördüğümüz cıvatalar vasıtasıyla artı eksi 5 derece ile ve bazılarında da 115 derecelik yaklaşık bir artışla burada bir çalışma stroğu ayarlanabilmektedir. Kam mili sayesinde bu şekilde şuradaki kam milimiz sayesinde de titreşim önlenmekte ve sabit bir tork alınabilmektedir. Bu aktüatörlerimiz çift etkili ve tek etkili, yani yayla geri dönüşü olan aktüatör olarak iki grupta toplayabiliyoruz. Çift etkili olan modelde içerisinde yay bulunmamaktadır. Dolayısıyla tamamen piston hareketleri hava ile sağlanmaktadır. Tek etkili olan aktüatörlerde açma olayı hava ile sağlanmakta, geri dönüş olayı da
kapak içerisine yerleştirilen şu tür yaylarla sağlanmaktadır. Bu yayların kendine has bir dizilişi vardır ve her bir kapaktaki yay sayısına ve yay kuvvetine bağlı olarak açılış ve kapanış torkları değişebilmektedir. Tek etkiler için konuşuyorum ama çift etkilileri de sabit açma ve kapamada sabit bir tork yakalama şansımız bulunmaktadır. Dolayısıyla çift etkililerde hem açma başlangıcında hem de tam açık konumda sabit bir tork değeri yakalamamız mümkündür. Bu tür aktüatörlerde stroke ayar cıvataların yanı sıra nedir? Bir de bizim altta hava besleme deliklerimiz ve bir de tahliye deliğimiz bulunmaktadır. Bu da nedir? Pistonun açma sırasında sıkışan havanın tahliyesini sağlayarak gövdenin tam stroğa ulaşmasını sağlamaktayız. Teorikte bunlardan çift etkili olanlarda 3 delik bulunmaktadır dedik. Bunlardan bir tanesi besleme havası için, diğerleri de nedir? Piston açma esnasındaki sıkışan havanın tahliye edilmesidir. Ki bu açma esnasında bu tahliye deliklerinden birini bloke ettiğimiz zaman aktüatörün de nedir? Sıkıştığını ve hareket etmediğini, böylece 3 pozisyonlu gibi bir takım çalışma prensiplerinin de yakalanabildiğini görmekteyiz. Bu aktüatörlerde sürtünme kuvvetleri çok düşük olduğundan biz ihmal edebilmektedir ve lineer bir tork değişimi yakalayarak yüksek tork değerlerine ulaşmamız mümkün olmaktadır. Biz bu çift etkili aktüatörlerin uzaktan kumandası içinde üzerine namur olarak montajı yapılan 5'e 2 yön valfleriyle nedir? Bunların çalışmasını sağlamaktayız. Artı ilaveten lafı gelmişken bunların tabi ilave aksesuarlarla yani üzerine yerleştirilen bir switch bas kutusuyla da açık ve kapalı konum bilgisini nedir? Prosesteki bir sisteme, bir PLC sistemine, bir SCADA sistemine taşımak mümkün olabilmektedir. Tek etkili aktüatörlerde basınç uygulandığında sıkışan havanın tahliyesinden sonra pistonlar uç noktalara giderek nedir? Açma işlemini gerçekleştirmektedir. Dolayısıyla hem açma başlangıcında yani 0 derecede hem de 90 derecede tek etkili aktüatörlerde farklı tork değerlerini elde etmemiz mümkündür. İlk başlangıçta yay kuvvetine bağlı olarak en yüksek değerde olan tork, yay kuvvetlerinin de etkisiyle yani sıkıştırma zamanında yay kuvvetlerinin de bir karşı reverse bir kuvvetiyle 90 dereceye doğru tork kuvvetleri düşmektedir. Tabi burada biz aktüatörleri seçerken vana tork değerlerinin bize kataloglarda belirtilen yaklaşık olarak %30 bir farkındalığı daha yüksek bir değerini almamız bizim için avantaj sağlayacaktır. Özellikle vanalardaki ilk başlangıç torku yani breaking tork dediğimiz başlangıç torku sıkıntı yaratmakta. Daha sonraki aşamalarda buradaki değerler düşük, vananın çalışması rahatlamış olmasına rağmen breaking tork'tan dolayı bizim aktüatörleri vana tork değerlerinden %30 büyük seçmemiz bize bir avantaj sağlamakta ve proseste karşımıza çıkabilecek bir takım sıkıntıları da ortada kaldırmaktadır. 90 derecede yani açık iken yani yaylar tam açıkken, yaylar tam basılı konumda iken hava beslemesi iptal edildiğinde çıkış torku 0 dereceye doğru yani kapanma noktasına doğru azalacaktır. Bu yüzden de üretici adaklarına baktığınız zaman 0 derece ve 90 derecede tek etkili aktüatörler için farklı tork değerlerini görebilirsiniz. Aktüatörlerde kesinlikle yanıcı, oksitleyici, korozif sıvı veya gazlar kullanmıyoruz. Exproof alanlarda
montajı yapılan aktüatörlerin de dahili parçaların dış atmosferle temasını önlememiz gerekiyor. Sağlığımızı korumak ve kazaları önlemek için aktüatörün de kullanımı, kurulumu, temizlenmesi, bakımı gibi işlemlerinin de uzman kişiler tarafından yapılması gereğinde, gerektiği zaman da üretici firmaya gönderilmesi gerekmektedir. Dahili parçalara ve koruyucu kapaklara zarar vermemek için belirtilen hava basınçlarının üzerinde hava vermiyoruz aktüatörlere. Aktüatörleri belirtilen çalışma strok limitleri içerisinde kullanmamız gerekmekte ve aynı zamanda aktüatör etiketinde belirtilen çalışma sıcaklık limitleri haricinde kullanmıyoruz. Aktüatörleri korozif şartlarda ve yanlış pozisyonlarda da kullanmamamız gerekiyor. Dahili ve harici parçalara zarar vermemiz söz konusu olabilir. Aktüatör bakımı için yay kartuşlarını sökmemek gerekiyor kişisel yaralanmalara sebep olmamak için. Bakım gerekiyorsa, uzman bir personelimizde yoksa bunları üretici firmaya göndermemiz gerekmekte. Hattan sökülmesi ve montajı esnasında aktüatör altındaki vananın kapalı konuma getirilip aktüatör içindeki havanın da boşaltıldığından emin olmamız gerekmekte. Aktüatör basınçlıyken yaylar vasıtasıyla ve hava vasıtasıyla kapaklar üzerine basınçlar, hava basıncı mevcut olduğundan bunlara özellikle dikkat ederek havayı boşalttıktan sonra veya aktüatörü kapalı konuma getirdikten sonra demontajını yapmamız gerekiyor. Aktüatörler vanalar için üretilmiş olup farklı amaçlar için kullanmamamız gerekiyor. Aktüatörleri montaj yapmadan önce doğru pozisyonda olduğundan emin olmamız gerekmekte. Aktüatörler özel alanlarda çalışması gerekiyorsa o çalışma şartlarını sağlayacak özelliklere sahip pneumatik aktüatörlerin kullanıcı tarafından sağlanması gerekmektedir. Aktüatör içerisinde bulunan komple görmüş olduğunuz dahili parçaların yağın çiğ noktası eksi 20 dereceyi karşılaması gerekmektedir. Kullanılan kumanda akışkanında partikül büyüklüğünün 30 mikrometreyi geçmemesi gerekmektedir. Aktüatörler için genel olarak besleme havası basıncımız maksimum 8 bar tavsiye edilmektedir. Çalışma şartları eksi 20 artı 8 olmasına karşılık bu yüksek sıcaklar için üretilmiş olan modellerde artı 15 artı 150 veya eksi 40 artı 80 derece gibi çalışma sıcaklıklarına uygun üretimlerde yapılabilmektedir. Düşük ve yüksek sıcaklıklar için gövde içerisinde kullanılan yağın özellikleri bu spekleri karşılayabilecek yağlar olmalıdır. Aktüatörlerde çalışma zamanı, besleme havası basıncı, aktüatör hacmi, tork değeri, sıcaklık, vana tipi gibi faktörlere bağlıdır. Aktüatörler standart olarak 90 derece üretilmesine karşılık 120, 135 ve 180 derecelik dönüş yapabilecek şekilde de üretimleri mevcuttur. Stroke ayarı 0 derece için yani kapalı pozisyonda maksimum artı 15 eksi 5 derece, açık konumda da artı 5 eksi 15 derece stroke ayar civataları tarafından yapılabilmektedir. Aktüatörler farklı şekillerde kumanda edilirler. Direkt montajda çift etkili pneumatik aktüatör için 5/2 namur tipi bağlantı, tek etkililerde de 3'e 2 namur bağlantı yön valfi kullanılması gerekmektedir. Aktüatörlerin alt kısımlarında sürücü şaftın
şu şekilde buraya merkezlendiğinde şu altta üzerinde de yazan hangi civatayla bağlandığını, hangi bağlantı ölçüsüne ait, yani ISO'nun 5211 veya DIN 3337 standartlarına uygun bir şekilde bir bağlantı mevcut. Buna uygun olarak sürücü şaft içerisindeki kare mil dediğimiz bağlantı ile şuradaki F0 olarak F06, 05 veya 04 olarak tabir eden bağlantı ölçüsüne uygun olarak vana montajlarını yapmak mümkün olmaktadır. Sırası gelmişken sürücü şaftın içerisinde bulunan bağlantı şekli, burada gördüğümüz yıldız veya bu bir çift kare veya tek kare olabilmekte veya paralel kare olabilmekte veya diagonal olarak farklı montaj tipleri bulunmakta. Pneumatik aktüatörler özellikle büyük çaplı vanaların montajında mil karelerinin, yani şurada sürücü şaft içerisindeki bağlantı ile vanaların mil karelerinin, yani üzerlerindeki milin ebatlarının uymaması halinde biz bir takım ara bağlantı parçaları, yani 17 milimetreden 11'e, 14'ten 11'e, 11'den 9'a gibi bir takım ara bağlantı parçaları veya özel olarak imal edilmiş bir takım kendimizin yaptığı ara parçalarla uygun bir şekilde montajını yapabilmekteyiz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.